Bajarê Qamişlo Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê salvegera serhildana 12 Adarê vejand. Bi boneya derbasbûna 17 salan li ser serhildana Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê salvegera serhildana 12 Adarê bi beşdariya Serokê Encumena Niştimaniya Kurdî Siûd El Mele xwejmarek siyasetmedar çalakvanan vejand ku xulek bêdeng li ser canê pakrewanan hate rawestandin piştre berê xwe dan goristana Hilêliyê û Gurzên gulan li ser gorên pakrewanan danîn. Gotina Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji aliyê Qedrî Can ve hate pêşkêşkirin. Her wiha gotinek ji aliyê Fesla Yûsif ve li ser serhildana Rojavayê Kurdistanê hate pêşkêşkirin. بمناسبة انتفاضة 12 آذار في 12 من آذار تمر ذكرى السنوية 17 لانتفاضة الشعب الكردي في سوريا والتي اندلعت عام 2004 بعد المجزرة الدموية التي ارتكبتها قوات النظام في الملعب البلدي بقامشلو إثر فتنة مبينة للإيقاع بين أبناء البلد الواحد من العرب والكرد عندما قام المشجعون المندسون بين جماهير نادي الفتوة القادمين من مدينة دير الزور باستفزاز نادي جهاد على أرض ملعب قامشلو من خلال رفعهم للشعارات والترديد هتافات تسيء إلى الكرد ورموزهم القومية ومقدساتهم في محاولة بائسة من النظام وقد ذاك لإسكاء نار الفتنة بين السوريين وسعيا منه إلى إلهاء وصرف الأنظار عن سوريا الأخرى. Em her sal vî çaxî wek îro em vê pêkanînê vê roja pîroz roja serhildana miletê Kurd li Kurdistana Sûrî roja ku miletê Kurd got na ji çavsoriyê re û na ji îstibdadê re û na ji projê qirêj re û miletê me bi sînga xwe da ket kolana û got na û her bijî miletê Kurd. Lewra jî em dibêjin ev wefadariya mezin ji van.